Halo, assalamualaikum teman-teman. Gimana kabar hari ini? Semuanya sehat kan? Bismillahirrahmanirrahim. Mau ngasih materi teman-teman tentang batuk berdahak. Ini usia 4 tahun pasienku. Katanya bandel sekali, tidak sembuh-sembuh batuknya. Jika batuk lebih dari 3 minggu tidak ada kesembuhan teman-teman, bisa cek dahak di Puskesmas. Kalau memang positif TBC, bisa pengobatan kurang lebih 6 bulan ya teman-teman. Jika bisa mengobati herbal seperti jeruk nipis dan kecap, boleh saja teman-teman. Tapi jika punya penyakit MAH atau punya penyakit tipes, itu obat herbalnya sebaiknya berhenti saja karena bisa membahayakan lambung teman-teman. Tapi saya menyarankan untuk herbal dulu sebelum obat paten yang kimiawi teman-teman, asalkan tidak punya penyakit asam lambung dan tipes. Tapi kalau mau obat paten bisa diberikan contohnya Alpara atau Helixim. Helixim itu antibiotik teman-teman. Itu antibiotiknya 2x1, Alparanya 3x1. Itu yang untuk dewasa ya teman-teman. Dewasa itu lebih dari 12 tahun. Nah, kenapa ada antibiotiknya teman-teman? Kalau lebih dari 3 hari bisa dikasih saja antibiotik biar kumannya cepat mati. Setelah itu teman-teman, untuk yang usia 4 tahun jika berat badan normal bisa diberikan sepertiga saja ya. Obatnya Alpara dan Helixim itu sepertiga saja teman-teman. Dicek apakah anak punya riwayat asma atau alergi obat tertentu. Jika punya obat alergi tertentu, maka kita harus waspada, kita pantau ciri-ciri alergi teman-teman. Tangan kita atau seluruh tubuh itu ada bintik-bintik merah, itu tanda alergi obat. Atau semua muka itu bengkak atau sesak yang berlebihan, sesak nafas. Nah, untuk pantangan makanannya teman-teman, kurangi es kemasan karena banyak sari manisnya teman-teman. Kurangi mie instan karena banyak bahan pengawetnya teman-teman. Kurangi gorengan karena gorengan bisa menyebabkan kolesterol. Dan sebaiknya makan sayur dan buah, juga susu teman-teman. Makanan yang sehat, 4 sehat 5 sempurna. Itu saja tips dari Bidan Eva. Semoga bermanfaat adik-adik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.